हाँ, चैनल का नाम दे दो कोई। चैनल का नाम भी दे दो। चैनल का नाम बताओ। यूट्यूब। हम लिख दो? हाँ, लिख दो ना। ले लो, ले लो। क्या नाम लिखते हैं? हाँ, लिख दो, प्लीज। बेनी शेख। ये लीजिए, सब्सक्राइब कर देना। অ, বেনি শেখ নেকি? এই বলা। অ। लाइक, कमेंट और क्या कर देंगी? हाँ, ठीक है। अगर वायरल हो जाएगी तो पैसे मिलेगी ना मेरे को? क्या? पैसे मिलेगी कि नहीं? अगर पैसा नहीं देगा तो नहीं, अभी नहीं चाहिए भैया, नेक्स्ट टाइम में आ जाएगी, ठीक है? टेस्टिंग। अच्छा वाला पे, अच्छा वाला पे। मजा लग रहा है। Hi guys, na·song nikna gita man·a angni friends-rangkoba, da·o angade Meena Bazaar-o ring-rangko nienga, na·song nikna gita man·a. Meena Bazaar-chi re·baranga, aro na·songna anga mesokatkugen, aro mesokatna nangkuenga, ro·gen nok nemina anga changgni daken nok. Nemina da·o changsa aro video sokbakugen, na·songkoba niangkubo. Ia chingade nono baksa. Na·song nikna gita man·a iarangko chinga bosturangkoba ra·enga. Bang·a na·songba Meena Bazaar-o re·babo, Meena Bazaar re·baode kumi kumi man·a. Dokanona bate Meena Bazaar-chi re·babo, nile kumi man·a chinga jilipirangkoba ra·a na·song nikna gita man·a. Ia jilipirangko chinga ra·enga, kg hisapchi ra·na nanga inode. Adha kg ba kg 1 dake ia bi·sarangni kal·anirangba donga. Ianiba bi·sarangko rime rime ra·chimbo family donggiparangde. Rimeno kal·bo, indakgipa paisa bang·en nangja, gong·chim koroksa nangaia. Chade walkilaha, atampilaha, chade pulrangko ra·aha, ianiko bosturangko na·songna anga mesokatna man·jok, manigipa chinga walaiaha, napon, napon, dake mingnara chinga pulrangkoba ra·a, na·songna mesokatna da·o anga. Ia pulrangko ra·a, ia jegan plastic-o nikgipa ia chingni ra·gipa ong·aha. Pulrangba dam komia, bajarona batede, to mitela sakantikon angni video-on bon·aha, guys. Bye bye.